Odokké sé, tapi aku sém gédagé boda. Apíngé géda. Apíng mani milwa si sisir gékaku bongo gédungku. Hello Mising régam, silo ako ngolukké shooting arombo ibo, odokké sé katoka, ngolukké Ononto kai bí, odokké sé silok actor dé sé bí, odokké actress dé kindagai bo, ngolukké Ononto kai bí. Ngokké silo actress, ngokké actress. So, aipé mapo dung. Kapé yéson, aipé scenery sé sin kapoda, Gainodi dé silo, Gainodi so shooting yé. So Likabali Gainodi. So odokké bí Assamese ko Gogoi, Gogoi. Ayo bí. Mising dé. Mising ayo kinma, da ko si acha ko kinda, odokké bí si ngok logol imun yé si prothom bar bí video yé. So, kapé yéson, acha ko kabila, ashirbad ko bibito, bí si kinpé lage. Odokké baki keijon ko gípí mada, aipé todur kabo, todura donyi hin usalang mipé gorong kabo, émdaggom sin madur karang dé mapola dubo, nolu mapodung émna dekhai bidubo si. Asin ara sé madur adung time okolai píngkabo, cameraman hin sipak ko gípí mada. So, ajo ko todur dung, émdaggom sin kapíyén mapodung silo gíta, jetia shooting gel gíyerung. Actor ém actress ém makeup bidung dé. Odokké séko makeup yéson kapolai. Ngolukké pak actor ém makeup dung. Odokké ngolukké actor kaiké gaon tu? Gaon Silapathar Kalyan Kendra. Silapathar Kalyan Kendra. আপুনি এতিয়া কি নতুন নেকি? নতুন। মই কেমেৰা এদিনো ফেচ কৰিয়ে পোৱা নাই। প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে দেই Asin Agom kayor লগত এক্টৰ বনিছে আমাৰ দাদা। Lentobo supak actor dém sébitak bo bí sémadak, sémílo kangkan. Makeup imada, makeup imada. Makeup iyebo. Nolu katil luto. Finally, ngolukké kai bí supak lentakbong, odokké aru ajok duda, dumudang gapanammé. Dumudang gamong le obodan dakbo. Obodan dakbo. Odokké katoka tiko kangkandang, konangémpé kadang. Comment nang, konangémpé kadang né, kongémpé kadang né, okkapé kadang comment nang. Shooting arombo pam né idubo, odokké kapolai ngoluk location séddíko kapkap idang katoka. Dek tani gídubo, odokké ngolu supak sonam ko kapolai, Ononto tai kaiké sonam ko. Bulu pura ready kabo, supak. Wow, মজা shooting dung. Odokké কেনেকুৱা লাগিছে আজি shooting কৰি? দপক দপক। দপক দপক ন? নতুনকে কৰিছে দাদাই, সেইটো কাৰণে দপক দপক কৰিছে। Finally, supak bulu shooting okaidung, bonaidung, reels ém shooting dung, ajoko kangkílai. Hello, Mising régam ekdom shooting adai ka bole guri poi. Supak sobi ngolum ajjoko. Shooting adai den ka mo pa Mirbong ado. Supak Mirbong ado dress change ikubo. Kapé shooting isin ajjoko kapoto. Aro kese. Sem gada ge bola. Gada. Aku mani Mirbong si sisi gada. So. Petticoat baba, bosta baba. Petticoat baba, bosta baba, moja dan. Finally, dress change tokubo, katoka. Ononto kai bí, élé. Supak ko dress dém getoku, supak aru beautiful, aru kangkano yang kangku, kai bí kapé. Aipé mapé dung, supak Mirbong a. Mirbong a dress ku kato, édé kangkan dakun Mirbong a pésin. Wow. Moja dung. Actor, actress, rehearsal ilung katoka, moja pé. Wow. Mising régam. Belek kom to ba lang na mo midak to laksi sé, laksi sé mo bo kai to. Nok palis tisi to so bí tipak sulang ma. La okai belek bomma la sai pampi. Sele ye son so video da joko len pa mulo nolu main kain si bilang mane hem ngo ha ulu sok lagi lai nok ka. So bí gubak to ma. Ai pa tang kana musti. So bí samo gage la video sem ito. Ajo main si bilang halen bom si. Bye bye. Mirbong rup dori takku. Finally, ngolu shooting ngoluké adai kabong, supak ngolu lendung kubo, ngoluké tani kídí sapung géngap dung kubo, supak ngolu Ononto kaimé last ending dém luposul kaibo odokké kangkíla. So, silok shooting dém sé ngoluké adai kabong, odokké kai bí ajjoko kai lubiyépé. So, sé Ronjit Mising koké channel sopé, nolu katíla dumílo ba supak notunpé kadumílo, subscribe bilang, like bilang, comment bilang, odokké bulu ngok vlog silo ekdom helatta. Ngo silo kapé shooting kajin jomoni jomoni esin dungai odokké ektang ko tu bostang gagela ngo magel gída guys, so ngok ledilo. Bye bye so mun ka, sorry nai pé kapé dagai odokké silo ngo gene mibo galuk sém gaimnan gaimman so nolu appíng comment bibilang, odokké bík channel sém sin subscribe bilang, bím sin nolu agbari dopé Mising ommang émna mésigela nolu agbari dopé ashirbad ko bibilang, ngo sin nolu kolopé asin ayang ko kodung bík channel sém subscribe dopé, so nolu émpé ngo agom sém bu, nolu émpé ngo aya sém nolu kinyem na madu, tayem na madu. So, bye bye, bye bye. Silok video sokko gaboi. Bye bye.